Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий Уӕрӕсеимӕ баиу уӕвыны фӕнды тыххӕй йӕ хъуыдытӕ загъта Ӕхсӕнадон палатӕйы къамисы сӕрдар Лазарты Эльвира. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕм абон цӕттӕ сты иумӕ ӕмдзу куыд кӕной царды фӕндагыл ӕмӕ сӕ фӕнды рагӕй-рӕгмӕ дӕр историйы ӕгъдауӕй дихгонд цы иу наци рцыди, уый баиуы фарста кӕронмӕ сӕххӕст кӕныныл. Кӕд нӕ къӕдзӕхтӕ, кӕд нӕ хӕхтӕ дих кӕнынц, уӕддӕр нӕ хъуыды, нӕ сӕрызонд, нӕ иудзинадӕн дих кӕнӕн нӕй. Нӕ алы фарста дӕр иу у, нӕ цин дӕр, нӕ хъыг дӕр иу у. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фарста ӕрмӕстдӕр политикон ӕгъдауӕй цы технологитӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уымӕй аразгӕ у. Дардмӕ куы кӕсӕм, дард цӕстӕнгас куы ахӕссӕм, уӕд Хуссар Ирыстонӕн бирӕ ног царды фӕндӕгтӕ байгом уыдзӕнис, Уӕрӕсейы Федерациимӕ куы баиу уой, еуӕд. Уымӕн ӕмӕ сын фӕзындзӕнис ног хъӕппӕристӕ, ног гӕнӕнтӕ, ног мадзалтӕ ӕмӕ адӕмӕн сӕ цард фенцондӕр уыдзӕни. Адӕмы цард ӕнцондӕр куы кӕна, уӕд та иумӕйаг хабӕрттӕ рӕвдздӕр рӕзынц.